103.9. Benya Punta! Bueno, 3.9 IFM Idol. Iti oras tayon, 1:32. Nakakaskas daw nga aldaw kada tayo amin sa ngapada. At tuy man nga ruden asumangbay kada kayo kada ito nga kanito, iti programa nga intay amin pakaragsakan. Programa nga mangiburay kada tayo iti napapateg nga istorya. Istorya ti biyag, panawen ti panagayat, panagliday, panakalagip, ken na duma-dumapay. Napakaadawan tayo iti surusuro nga agpaay nga pagulidanan, iti inaldaw nga agserbi kada tayo amin. Gagayem ken kakabsat, awisen kayo man nga rud aminen nga dumngeg kadagiti. Istorya ni Bea. Adagtoy datanga oras ti kapanayam yo, Bea bundat, kumagkablaaw kada kayo amin na naayat nga mga taratarabay, kada ito nga programa iti naimbag nga oras. Dahito'y nga ruden, iti istorya nga intay padayawan nga ibasa, iti programa nga napauluan. Istorya ni Bea. Naimbag nga aldaw mo, Idol Bea. Nabuyak iti YouTube channel mo, datin mo na nga istorya nga imbasa, ket inkadeng kumiten tinang ipatulod ken ka, ti pakasaritaan met iti biyag ko. Idawat kumet kuma kadagiti dumdumnig iti programam nga awaten da kumano anya ti indamanggigan itattangal daw. Kidawek nga ilingad naklat takuman iti nagan nga Leslie. Dawatek met kuma nga pamakawan mo takidawet met nga ilingad mulatan iti pagtaltalan na idak. Saan ko nga amuno kasano nga nagturong iti kastoy nga pasamak iti pakasaritaak. Sapay ko tamangted iti adal daytoy nga padas ti biyak ko kada tayo amin. Nagamam mo kami kanilakay ko bayat ti panagadal ko iti kolehyo. Lakay ko kunak tanagkasar kamin. Naadaan kami meten iti maysa nga ubing. Sakbay ko nga sinumbatan nila kay kuket at duduaak, taamok nga babaero isuna, ngayam na paniknikan na metpiman, dipudno, nga panagayat na kanyak, isungarod nga sinumbatak metlaing isuna. Awan met tinadagsen nga banag nga in kami pagin-inapaan, iti agnubyo ken nubya kami pailaing. Amuna met nga kayat ko ti agubra jay balasiw tao, kalpasan na nga makagraduarak iti kolehiyo. Palubos ni Apo ket na iturpos ko iti kurso nga nursing, ken na ipasakmet iti licensure exam ko. Dimteng nga ruden iti aldaw nga panagtalaw ko, ket saan met nga nadagsen iti nakem ko nga nangibati ken nilakay ko. Awan met iti nagbalin nga parikot na, ti kunada nga long distance relationship. Kinabailan ni met iti agtungtung nga ang nagar-aramat, iti naduma-duma nga social media, akas iti Facebook ken Skype. Kalpasan na talo nga tawen ko ije balasiw tao, ket napanunutak iti aginanapay laeng, ken umiliwak meten kadagiti pamilyak, kinilakay ko.
Amo dagiti naganap ko nga gandat ko nga agsublimet laeng nga agubra iti sabaling nga disu iti balasiw taaw. Impakaamok met ken nilakay ko iti gandat ko ket naawatan na met. Gaputi iliw mi ken nilakay ko iti maysa ken maysa ket amo yun no anya iti pasamak mi nga duwa. Bayat nga rod iti panagbakasyon ko, ket naamuak nga masikugak kalpasan iti duwa nga bulan nga panagigyan ko dito'y Pilipinas. Saan nga nasakit iti nakem ko, uray nung maupay, iti panagsublik nga agubra, ijay abroad. Amukmet nga bendisyon ni Apo kanyami, iti panagsikog ko, iso nga pinilik nga rod, iti agyan, ijay diso dalakay ko. Sakbay iti panaganak ko, ket nagkasar kami ken nilakay ko. Awan iti engrande nga panangrambak, anapasamak iti kasarmi, ngem adadakkel nga damag, iti agpakanito, nga simrek iti panunot ko, ket nakaritnaak, iti basit a kinaimot. Intay nangeg iti umuna nga parte iti istorya tayo tatanga aldaw. Anya launay nga tan iti simrek adamag iti panunot ni Leslie nga nakaritnaan na pay iti kinaimot. Makadadael nga ta iti panagkadwada nga agasawa daytoy nga damag. Damag nga ta wenno pa nagbabawi iti agpakanito nga napanunot ni Leslie. No saan ket damag nga ta, panggep iti pudno nga marikrik nana, para kin nilakay na. Gagayem, padaanan tayo iti sumaruno nga paset dito nga istorya, kalpasan laing iti sumagmamano nga pakaamo, dito'y programa nga napauluan. Istorya ni Bea. Dito'y laeng 103.9 IFM Idol. Iti oras tayon, 1:39. Kinisagot ko met kada kayo dito'y sunata nga napauluan. Gasat ko. Nagayat. May bakang aldaw tayo ang. Yeah, first part, guys. That was the first part.
Kay Razel! Pinanas ko aming akabalan. Pinadas ko tiyag balin anak ite tapno ni ayta di marakan. Abay bayla siya ti Pinay bayaan. It parubang awan kay Moninang kita. Oray pamaranahen asya tiban pagken. Abay kastoy di kalag amang. Abay ngawit ko Hi! Bago na naman yung account mo. abay anaw tiknikas. Thank you! Hindi kasi tayo tumatawa hanggang alas 3. Mamaya alas 3 na lang. Abay bayla siya ti Pinay bayaan. It parubang awan kay Moninang kita. Oray pamaranahen asya tiban pagken. Abay kastoy di kalag amang. Abay ngawit ko tirikan. Abay anol pitnikasan. Kasat ko anagayan. Abay anol pitnikasan. Kasat ko anagayan. Ilocano, mag-i-Ilocano na naman ako. Hindi na ako intindihan to. Jude Marsan, hello. Mario Directo. 103.9 na IFM Idol. Iti oras tayon, alas 2:36. Adatuyen, ti panagpatuloy, iti istorya tayo tatangakan ito. Iti programa tayo nga napauluhan. Istorya ni Bea. Makulam kadi nga naimot iti maysa nga babae, no pilyen na iti pagragsakan na nga makatrabaho, ken makaurnong iti bukbukod na nga kwarta. Kunayam kadi nga naimot ti maysa nga babae, nga uray addan ti anak na, ket pilyen na lata iti agtrabaho. Nakakaskas daw kadi para iti maysa nga babae, iti umadayo iti pamilyana, tapno makasarak ti kwarta, nga tumulong nga mangtarigagay, iti maysa nga anak na. Awan iti babawi nga nagpakasar kinila kay ko. Saan kumet nga kunaen nga napilitan aklaing nga nagpakasar, gaputa nga sikuganak, ay ayatek nila kay ko, iso ti pudpudno. Kalpasan iti umunang nga tawen ti panagkasangay na ti ubing mi, ket manulaeng nga bulan ti inuray ko, sakbay manen nga nagbiyahe ak, nga napan ditoy ayan ko itatta. Ditoy balasiw taaw. Tinaraken ni katugangak tay ubing mi, ken nila kay puta isuket ag gububramet iti adayo nga ili ti ta Pilipinas.
Nasaya at met ti umuna nga tawen ko ditoy. Umanayen nga tawagak ni katugangak ta makitak ti anak ko. Kastamet kinilakay ko, ngem no daduma, ti kinaado ti pasyente ditoy ayan ko, ket saan kon nga masango ti tumawag. Numet aldaw ti inana, ket iturog ko ti bannog ko nga agmalmalem, ket saan kon nga masumbatan, iti siya sinuman nga tumawtawag kanya. Ngem dimteng iti aldaw nga awanin iti ragsak ko nga makisarasarita kinilakay ko. Saan ko nga ammo no ti kinaadayumi iti maysa ken maysa iti gapunan no apay nga isu ti marikriknak na. Kalpasan met iti dua nga tawen ket nagbakasyonak ket makulaklat tamet nga nailiwak kinilakay ko ngem idin ta nagsubliak ditoy ket mariknak manen ti panagmodel ti riknak para kinilakay ko. Tila adda nga ipopost na iti Facebook na ngem awan pulos iti kunaek. Nabayagen adyak na katungtong nilakay ko uray numan pa'y tumawag isuna. Awanen dayti dati nga pasnek ko no isuna iti kasarasaritak. No daduma payen ket irantak nga ibaba iti tawag ta saan ko isuna kayat nga kasarita. Dakkel adamag iti simrek ti panunot ko akas tay damag metlaing nga nabayag ko nga kayat nga masungbatan ngem awan pay pulos iti sungbat na. Wenno kabuteng kulaing iti amok nga sumbat ngan. Pudmo kadi nga ay ayatek nila kay ko isu nga nagpakasarak wenno kapilitan laing nga talaga nga nagpakasarak kaya nasikuganak. Amok iti sumbat nan. Ngem saan ko nga amuno kasano nga sangwen daytoy sumbat nga kasaanak nga agbabawi iti kamaudyanan na. Gagayem ken kakabsat ito'y nga ruden nga agibos iti surat nga impatulod ni Leslie. Kapagayam, haan ko makuna nga amok iti sungbat nga impaay ni Leslie para iti bagbagina. Ngem makunak nga adda iti basit nga panunot kun, panggep kaday ito'y nga sungbat. Gapu iti kinunana nga saan nga panagbabawi, iti kamaudyanan na, ket adalat nga adda, ti panagbabawi. Aglalo no haan ang maipakaammo iti gapuna, no apay nga isu ti kaririknana ni Leslie, para ken nila kay na. Para ken ka, Leslie, sakbay nga agikit den ka iti pagsangitam, ket panunutem kumapay nga nalain ti aramidem. Panunutem nga kinayat mo iti nagpakasar, ken agdan iti anak yu ken nilakay mo. Baring maamiras mong tumetlain, kadagiti sumaruno apaset ti biyag mo. Gagayem, maawis kayo met nga mangipatulod iti istoryayo, iti Facebook page tayo, IFM Space Baguio. Ken kablaawan tayo met, dagiti dumdumngeg kada tayo, dita Chongsan itata, Chongsan magsaysay kada Papa Paul nga suplado kano ko na ni Gian. Kablaawan tayo met, dagiti dumdumngeg kada tayo, dita Mines View, aglalo dita balay da Tita Maribel, Tita Bel, Tita Isang, Tita Major, Tita Gemma, Kuya Mon, Ever, Tita Poy, Tito Freddy, maaga po kini Ralph, dayta kayat damet nga mangyeg, iti sunata nga Love Me for a Reason, nga kinanta ti Boyzone, ngayon padasen tayo madamdama, nga patukaren dayta idol. Ito'y manen nga rod nga aglepas, iti programa tayo tatanga aldaw, nga napaulwan. Istorya ni Bea. Dito'y laing 103.9 IFM Idol. Iti oras tayo alas 2:42. Kinda ito'y met iti isagot ko nga sunata itata para kanila kay ni Leslie. Sing-sing ni Ayat. Sing-sing ni Ayat.
kaniyan ay nakubit ka. Kanayan anak pinaybayan sa ayat ka. Nagbanat Aming alilay ay nagsaing. Basta ko'y Hi, Chrysler Lumabaw.